Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma Adet üzre studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa. Efirimizniñ ise daimiy musafiri, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, aqşamlarıñız hayırlı olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün de siz bizim yayınımızğa canlı şekilde qoşula bilesiñiz. Rejissörlarımız şimdi ekranlarıñızğa telefon nomerasını kösterecektir, onıñ vastası ile biznen bağlanıñız lütfen ve Milliy Meclis reisine olğan sualleriñizni de seslendire bileceksiñiz. Bundan da ğayrı, ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde de imkânıñız olmasa telefon açmağa, Sualleriñizni yaza bilesiñiz, men ise olarnı imkân olğance ve eñ aktual olğanlarını seslendirmege tırışacağım. Olarnı bekler ekende subetimizni başlaymız. Refat ağa, mına keliñiz eñ aktual böyle suallerni bugün muzakere eteyik. Bilemiz ki, mayıs ayı kerçekten de qırımtatar halqımıznıñ tarihında büyük bir iz qaldırdı. Olardan biri bu 18 mayıs, yani matem künüdir. Ve men bilem ki, şimdi episi işler, yöñelişler, yani bu tedbirniñ, bu künniñ tedbirlerini işte keçirilmeknen bağlıdır. Meclis bu künge nasıl tedbirler azırladı, Ukraina, başta Ukrainanı alayıq, mında nasıl tedbirler ötkerilecek ve ne yapılacaq? Şimdi gerçekten de milletimizin tarihinde bütün aslı duyğularımızda 1944 sene 18, 18 Mayısta yapılğan milletimize qarşı cinayet bugünden bugün bütün bu da neticelerini biz duyayıq ve bu yapılğan cinayetini iç bir unutmaq degil de, aslı bütün dünyaya bildirip, milletimizin geleceğini bu eveldeki em 18 mayıs 1944 sene ve ondan sonra 10 yıllar devamında Sovet Birligi içinde yapılğan bütün cinayetlerini bildirip, bugündeki ağırlıqlarda milletimiz dünya taraftan destekler alışı kerek. Bilesiñiz, 2 sene devamında Qırımda bu matem tedbirlerini keçirmesine çoq zorluqlar var. Şimdi esas Ukrainada ve diger ülkelerde bizler becerdigimiz qadar o Qırımdaki olmadığını bile daa çoq bile bildirip, işte oradaki olmadığını bile zayıflengen kibi olmayıq deyip duyduruyıq. Ve planlarımızda men şimdi bütün bu şeerlerde, Ukrainanıñ vilâyetlerinde yapacaqlarını, yapacaqlarımızı planlaştırdığımıznı o qadar añlatmay olmam, vaqıt yetişmez. Amma bunı söylemek isteyim, çoq şeerlerde, Lvov, Dnepropetrovsk, Herson, Zaporojye, Melitopol, Kiyev, Harkov, daa bir eki şeerlerde tedbirler alıp barılacaq. Dünyanıñ çeşit ülkelerinde tedbirler planlaştırıldı. Romaniyada, Almaniyada, Hollandiyada, Türkiyede, Amerikada, Kanadada arqadaşlarımız hepisi azırlanalar ve olarnıñ yapacaqlarını ve yaptıqlarını arqadaşlarımız ve bütün Qırımdaki milletimiz de bu sotsial bağlarınen ögrene bilir. Feysbukte, Tvitterde, çeşit türlü saytlarda bu bütün haberler endi peyda olmaya başladı ve daa esaplar olacaq o yaptıqlarımıza. Misal içün, Türkiyede 14 mayısta Ankaranıñ merkez meydanında büyük bir miting keçirilecek. Kiyevge keldigimiz vaqıt, 18 mayısta saat 3-te devlet tarafından ve devletimizin birinci rehberlerin iştirakçığınen Ukraina opera teatrosında işte böyle matem toplantısı keçirilecek. Er sene olduğu kibi böyle bir rekviyem şekilinde. Aynı o künü 18 mayısta saat 7-de aqşam Ukrainanıñ Kiyev şeerin merkez meydanında Maydan Nezalejnosti ya da Mustaqil meydanında orada bizim mitingimiz keçirilecek. Men ayrıca söylemek isteyim, bu Çonğar tarafında yapılacağını, çünki arqadaşlarımız bunen çoq meraqlanalar, Qırımdaki arqadaşlarımız bize telefon açalar, yazılaşalar. Şimdi orada Geniçeskte bu bölgeniñ şeerinde, merkezinde gündüz miting olacaq. Ondan önce bütün oradaki köylerde qırımtatarların toplumlarınen yaşağan köylerde işte aynı Qırımdaki kibi evelde sabadan orada hatıra taşlarınıñ yanında duvalar olacaqlar. Soñ arqadaşlarımız köylerden Geniçeske baracaqlar. Geniçeskte üle üstü miting olacaq. Amma ondan soñra bütün bu kolonnalar arabalarnen ve olarğa Melitopol taraftan Zaporojye vilâyetine qoşulacaqlar, Herson taraftan qoşulacaqlar ve olar episi Çonğara kelecekler. Çonğarda saat dörtte bu Çonğar qasabasında arabalardan toqtayıp, daa eki, eki buçuq kilometr yayan ketip, orada bu Qırımnıñ işte qapısınıñ yanında diycem, bu sıñırda, orada böyle bir miting keçirilecek. Arqadaşlarımız orada daa bir şeyler bile azırladılar, meraqlı şeyler. İnşallah, qırımdakileri bunı körürler ve tikaran bizim vetandaşlarımız buradakileri o qadar Vetanını düşüngenlerini ya da oradaki toplumnı düşüngenlerini olar da añlarlar bundan. Ya Refat ağa, mına mümkün olacaqmı Qırımdaki vatandaşlarımızğa işte bu Çonğarda teşkil olunacaq mitingge çıqmağa? Çünki bilemiz ki, eki yıl devamında endi bizge Vatanımızda meydanğa çıqıp ağlamağa yasaq eteler. Belkim bu bir imkândır çıqıp işte milletnen, halqnen beraber olmağa? Baqıñız, mesele ağlamada degil, mesele kendimiz burada olğanımızı ve kendimiz, birinciden kendimiz bu milletimizniñ başına kelgenini 72 sene evelsi ne unuttıq, ne unutacaq ve bir sene de, bir sene de bunı unutmağa aslı bir fırsat bermeycek ve bu sebepten bütün bu mitingler alıp barıla. Bilesiñiz, geçen senesi noyabr ayında Ukraina Yuqarı Şurası böyle bir qarar qabul etti ve bu qırımtatar milletine qarşı yapılğan dörtünci senedeki cinayetni genotsid şekilinde tanıdı ve ukraince dediğim vaqıt bu on sekizinci mayıs Den pamâti jertv genotsidu krımskotatarskogo narodu ve aynı bu şekilde bizler bütün insanlarımıza diqqat eteyik, bu şekilde tedbirlerimizi keçireyik, bu bizim milletimize qarşı genotsid yapıldı ve bu qurbanlarnıñ hatırasına ve bütün dünya bunı duysun, çünki men añladığıma körende biz onı öyle azırlayıq, bu künlerde onuncı, on birinci mayısta Yuqarı Şurada da bir qarar leyhasını azırladıq, orada bu leyhanıñ içinde bütün dünyalarğa Dünyalarğa degenim, işte, bütün ülkelerge, dünyadaki ülkelerge rica bar, olarnıñ parlamentosı da bunı böyle duysunlar. Arqadaşlarımız istedikleri çıqa bilirler, amma hepisi burada çoq böyle areketlerini düşünip ve aqılnen alıp barsın. Men evelde bu siziñ yayınıñızda söyledim edim, bizim içün hem önemlisi oradaki köylerde, qasabalarda, şeerlerimizde insanlarımız bugünü böyle qorqup evlerinde oturmasınlar. Biz añlayıq ve bileyik, böyle organize yapılğan böyle çoq kişilik böyle tedbirleri olar fursat bermeycekler. Olar onı yasaqladılar. Amma quru evlerde oturmaq degil, oradaki bütün hatıra taşlarınıñ yanında barıp, camilerde vaqtında dualar alıp barıp, saat on ekide, saat on ekide bütün bu Ukrainanıñ içinde, Qırım da bu bu yerde, saat on ekide sükünet daqası, Bile bir eki daqqa, işte bütün biz burada muracaatta bulundıq, Ukraina televizion, radio kanallarında, sükünet daqqasında işte böyle bir metronom şekilinde bile ses kelecek. Sükünet daqqası radiolardan toqtadığınen bütün bu arabalardaki olğan ya bilmeyim diger bu tehnika fırsatlarınen bütün signallar berilecek. İşte böyle şekilde de olacaq. Bunı Qırımda arqadaşlarımız yapa bilirler. Birisi birisiniñ qafasını bunıñ içün almaz. Saat on ekide sükünet daqası, er bir qırımtatarı ne yerde olsa olsun, bir daqa, bir buçuq daqa böyle işte düşünip, dua yapıp, böyle kendisini alıp barsın, sükünet daqası toqtadığından aman klaksonlar, signallar seslendirilecek. Bir telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Allo, selâm aleyküm. Alo, salam aleyküm. Aleyküm selâm, aqşamlar hayırlı olsun, buyurıñız, aytıñız. Ya hoçu eto samoye privetstvuet naşı eto samoye kak skazat deda даже vot tak Refat ağa privetstvuyu vas. Buyurıñız, buyurıñız, devam etiñiz. Sualiñiz olsa, buyurıñız, seslendirin. Turkiye ya govorю, bratya Turkiye будет podderjivать naşı vot eto kak skazat vot russkiy okupantov kak skazat uniçtojat. знаю, как-то что-то делать, избавиться от этой чумы, чумы. И плюс насчет этого в Крыму 150 мусульманов арестовали, кого издевались, вот, унижали. Пожалуйста, вот рассказывайте, что там происходит, истинно, мы хотим слушать. Sağ oluñız. Keliñiz subetimizni devam eter ekende, kerçekten de vatandaşımız köremiz ki, pek emotsional ve olıp keçken işte episi adiselerni böyle öz içinden çeke dep aytmaq mümkün. Ve kerçekten de keliñiz soñki eñ aktual böyle suallerni muzakere eteyik ve bilemiz ki, tünevin Molodejnaya qasabasında camige bile endi işğalciler kirip, vatandaşlarımıznı endi almağa başladılar, tintüv etip başladılar ve asılında alıp kettiler. Siz bu adiselerge nasıl izaat beresiz? Şimdi baqıñız, bu hepisi bir-birine bağlı. Bunda hep, hep, hepimiz añlayıq ki ve birinciden oradaki milletimiz bunı yahşı añlay. İşğalcilerin bütün bizge qarşı yapqan bu bas, basın, basqınlıqların maqsadı bizim milletimizi bile susturmaq, ağızlarını qapatıp otursınlar, aslı bir yerde kendileriniñ aqlarını içün aslı añmasınlar ve milletimizi ezmege, qorqutmağa er kün tırışalar. 26 aprel künü Qırımtatar Milliy Meclis ekstremist böyle bir teşkilât olaraq tanıldı ve onıñ bütün faaliyeti yasaqlandı. Bazıları, oradakileri men bilem, tüşündiler, ana tamam, endi meclisi yoq ettiler, bize yollar açıldı deyip, bazı oradaki bir eki dane bizim eveldeki vatandaşlarımız varlar orada. Amma işğalcilerin maqsadı bu degil edi. Meclisi susturıp da, qapatıp da, yasaqlayıp da digerlerine yol açmaq. Olarnıñ bütün yapqanları milleti yasaqlamaq aslı ve milleti qorqutıp oradan dışarığa gittiklerini böyle bir yol açmaq. Olar onı tüşüneler ve bu sebepten meclisni yasaqlamağa da bitirmediler. Aynı ekinci, üçünci künleri diger basqınlar başlandı. Kerçekten de tünevin bu Aqmeçit bölgesindeki Molodejnıy qasabadaki camide cuma namazı bitti bitmedi, oranı sarıp aldılar. 50-60 dane silahlı orada askerler keldiler, maskalarnen. Oraya tehnikalar ketirdiler, 200 dane avtobuslar ketirdiler, arbiy arabalar ketirdiler. Ve hepsini kim camiden çıqa, işte dokumentlerini teşkereler eken. Evet, mana da uydurdılar. Dersin ki bu ruhset bile razılıqsız orada migrantlarnı araylar eken. Ve orada 100 dane, 100'e yaqın dindaşlarımızı avtobuslarğa oturtıp, kimilerin pasaportları yanında yoq edi, ya da kimlerge sualler oların tarafından peyda olmuş eken, oları polisin bölgesine alıp bardılar ve işte böyle bir şekilde qorqutmaya tırıştılar. Bugün Gezlevde bazarın yanında orada bir dane Qırımtatar qavesiniñ yanında 25 dane gene de Qırımtatar vatandaşlarımızı yaqalayıp aldılar. Oları da polise akittiler. Başqa bir mana uydurdılar. Mantıqsız bir mana kerçekten. Dersin ki Krasnodar tarafta bir cinayetlik yapıldı da ve şimdi o cinayet yapqanlarnı araylar. Birisi bizimkilere dedi, ya ne dedi, quru Qırımtatarların içinden araysıñız. Soñ bir tanesi polis işte yavaştan söyledi işte bize öyle emir vermişler. Quru Yuqarıdan. Qırımtatarları onı o qadarlıq söyledi. Men bunı söylemeye isteyim ki, baqıñız burada bunı çoq yahşı añlamaya kerek ve doğru añlamaya kerek. Oların bütün bu her kün yapqan çeşit türlü basqınları bize bile bir test, imtian kibi. Ne qadar sussaq, o qadar bu basqınlar çoqlaşacaq ve ağırlaşacaq. O sebepten 18 Mayısta bu hatıra taşların yanında kelmeye kerek. Olar körsünler. Biz kendilerimizin qurbanlarımızın hatırasını ayaq dibine almayıq. Biz millet olaraq oraya keleyik. Ondan sonra Qıdırlez keçti 3 Mayısta ve bu fırsatnı qullanıp men bütün oradaki milletimize çoq büyük teşekkürler bildirmeye isteyim. Kerçekten de baqıñız, milletimiz o qadar bile tecrübeli ki, o qadar aqıllı ki, bu Qıdırlezni ne manadan yaptıqlarını, nasıl bu oradaki insanlarımızı aldatıp dersin ki Qırımtatar milliy adetlerini, bayramlarını qullanıp oraya milletni istedikleri gibi 40-50 bin ketirip işte bütün dünyaya kösterecek. ediler, baqıñız qırımtatarlar ne qadar memnünler, oraya eki, eki buçuq bin kişilerimiz de bile aldanıp ya da bilmeyim başqa bir basqınlıqlardan qorqıp oraya keldiler. Bütün digerlerini oraya topladılar, diger milletlerden ve amma milletimiz oraya kelmediği o qadar çoq körümli oldı ki bütün dünyaya, şimdi bütün dünya bunı kördi ve dedi ki, qırımtatar milleti orada boysunmadı ve bu uydurğan oların tarafından bu bayram kösterecek kibi formağa yaqınlaşmadılar ve kelmediler deycegim böyle bir protesto yaptılar. Arqadaşımız şimdi söylediği, baqıñız, biz burada çoq açuvlanabiliriz ve kerçekten de açuvlanıyıq ve bütün raatsızlarımız körüne. Amma böyle digerlernen birleşmeyip, bütün halqara cemiyetlernen, diger ülkelernen, Ukrainanen, Ukrainanen beraberlik olmayıp da, böyle şimdi varıp da oradaki durumnı deñiştirecek kibi olsaq, biz bunı quru kendi başımıza bunı biz becermeycek. Oradaki milletimiz işte böyle duyğulan şekilde qoşulmasınlar, kendileriniñ namusluğını saqladıqlarını köstersinler. Oradaki müftiyatımız tikaran, tikaran olsa da, kendileri musulmanlarnı qorçaladıqlarını köstersinler. Men dün olarnıñ arizalarınen tanış oldum. Baqıñız ne demişler, Camilere keldiñiz vaqıt yanıñıza pasaportları alıñız. Ebet, böyle söyleyebilirsiniz. Yani azır oluñız tintüv Böyle ketmek. söyleyebilirsiniz, çünki añlaşıldı ki, bu işgalcilerin bir pis adeti var. İnsanı ne yerde toqtatsalar, istese kelip seni yataqta alsalar, yataqta seniñ pasaportıñı soracaqlar. Amma siz orada müftiyler olıp da, siz orada Diyanet olıp da bir sual bile açıqlamasıñızmı? Neden bir kere bu eki sene içinde kilseleri kelip yaqalayıp kilselerde bu pasaportları baqmadılar? Neden diger din tarafdarlarını böyle bölgelere alıp barmadılar? Neden bazarlarğa basqın yaptıqları vaqıt diger milletlerni böyle yaqalayıp almadılar? İşte, bularnı soramaya kerek. Bunu orada soramaya kerek. Biz burada sora, ne qadar bunı seslendirsek de, amma oradaki insanlar ve vazifeli insanlar. O sebepten müftimiz Müftimiz gerçekten de yarın bir gün bir böyle bir beyanat dağıtışı kerek. Neden camileri basalar da, kilseleri basmaylar? Biz kilseler basılğını istemeyik. Biz camileri tikmediklerini isteyik. Biz musulmanlarnı bastıqlarını istemeyik. Qabul etmedik ve etmeycek. İşte bularnı toqtatmaq içün çoq açıqlamalar yapmaya kerek. Bu arqadaşım soradığına ve ülkelerin bütün bu çalışmalarınen birlikte Rusiyeni biz toqtatacaq. İstediğimiz qadar bu bir-eki kün içinde degil. 26-ncı aprelde Meclis yasaqlağan soñ, bilesiñiz, 28-nci aprelde Birleşmiş Milletlerin Güvenlik Şurasınıñ toplantısı keçti. Men şimdi olarnıñ bu dokumentlerini yanıma aldım. Rus tilinde, er bir kişi bunı baqa bilir, saytta bar, bu Birleşmiş Milletlerniñ saytında. Burada bütün bu söze çıqqan kişilerin burada yazılı olaraq var. Ebet, men bunı oqumam, 33 saifelik. Amma baqıñız, eki kişini oquyayım. Birincisi Ukrainanıñ temsilcisi Pristayko. Bunı da çoq oqumaycam, çünki qırımtatarlar içün çoq qonuşa burada. Но есть одна конкретная нация, чья судьба вновь поставлена на карту – крымские татары. Это коренные жители Крымского полуострова, как и 60 лет назад – вновь испытывают страдания в результате железной хватки Москвы. Раньше был Сталин, а теперь пришел новый великий лидер. Люди исчезают. Единственный представительный орган, Меджлис, был запрещен оккупационными силами под фальшивым предлогом участия в экстремистской деятельности, который сегодня получил весьма широкое применение. И он заканчивает. Bitire, men bunı kene de oqumayım da. Сегодня я призываю Совет Безопасности потребовать от Российской Федерации восстановить права крымских татар, отменить показушные решения органов суда и прокуратуры Крыма, аннулировать решение о запрете Меджлиса и в более широком смысле просто убраться с наших земель в Крыму и на востоке Украины. Amma aynı zamanda orada Rusiyeniñ temsilcisi var Çurkin. İşte orada bazı Qırımda bizim qırımtatarlarımız Rusiyeni qorçalayan soyları var. Ve men añlayım ki, bazıları qorqundan onı yapalar, bazıları satıldılar, bazıları kendi vazifelerini qorçalamaq içün. Amma bazıları kerçekten de düşüneler, dersiñ ki, Rusiye Ukrainadan yahşı, ya biz bunda kim yahşı, kim yaramay demeyik. Biz bunda kim şimdi bizi orada yoq etmege tırışa ve burada quru bir ülke var, Rusiye ve onıñ da rehberi Putin. Şimdi baqıñız, bu Çurkin ne dey? Действительно. Общественное объединение Меджлис крымскотатарского народа было запрещено в России за экстремистскую деятельность. В некоторых странах уделяли недостаточно внимания борьбе с экстремизмом. Мы видим, каким тяжелым последствиям это привело. Мы такой ошибки не повторим. Не повторим. Demek manası, bazı ülkelerde bu demokrasi olğan bütün bu olaylarnı basmamışlar eken vaqıttan da ve ülkeler ağır duruma tüştiler. Biz bu hatalarnı yapmaycaq deyip, bunı söylediği biz qırımtatarlarnı basqın bu davranışımızı devam etecek deyip bizni de qorquta bu. İşte o sebepten Açıq şekilde söylediler. O sebepten arqadaşım söylediğine ne qadar orada böyle buña böyle açuvlanmış olsaq da, aqılnen çalışacaq, amma aynı zamanda da kendimiz davrandığımızı o duşmanlara kösterecek. Refat ağa, mına köremiz ki, kün-künden endi bu repressiyalar çoqlaşa, aqaretler kene de yani çoqlaşa. Yani siz doğru ayttıñız bundan evel, qırımtatarlar susqance, olar kene de ücüm ete. Belkim endi bir şey yapmaq kerek, belkim bir areketke çıqmaq kerek, yani 18 mayısta mına hatıra taşında qurbanlarımıznı añmaqtan ğayrı. Er bir oradaki insanımız, men qırımtatarım ve o bu qadar bizim başımıza böyle olar planlaştırğan bütün bu ağırlıqlar kelmesin deyip 18 mayısta kendisine cevap berişi kerek. Evinde susıp oturacaq ya da diger qomşularınen beraber oradaki hatıra taşların yanına baracaq. Eger öyle taşlar köyünde olmasa, camide toplansınlar, amma birlikte bu bütün bu qurbanlarımızın hatırasına dua alıp barsınlar da olar onı körsünler. Dünya bunı körsün. Bu birincisi. Bizler burada bütün areketlerimizi yaparıq. Diger ülkelerde arqadaşlarımız çoq şeyler yapacaqlar. Men misal içün bunı böyle bir misal olaraq kösterem. Hollandada, Gaaga şeerinde, bu Hollandanıñ başkenti, orada bizim oradaki cemiyetimiz, qırımtatar cemiyeti, türk cemiyetleri ve ukrainelerin cemiyetleri beraberlikte bir miting yapıp, Rusiyeniñ büyük elçisiniñ yanında protestolar yapacaqlar ve bizlernen beraber çoq azırlıqlar yaptılar. Orada bütün oradaki Qırımda yaqalanğan, hapiste olğan Ahtem Çiygoz, Asan, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, diger arqadaşlarımıznıñ portretleri, orada diger böyle sorunlar, hepisi kendi çalışmalarını yapsın. Men kene de söylemege isteyim, yarın ibir gün, bugün bir adım yapqanımızdan bu qapılar yıqılmacaq, davranmacaq, dağılmacaq, amma bu hepsi yapıldığımızdan biz ne qadar tez olacaq onı yaqınlaştırayıq. Adamlarımız bunı añlasınlar. Şimdi bütün dünya ne qadar bize biz istediğimiz şekilde yardımcı olmasa da, amma dünya bu meseleni çezmek içün yollarını aray ve yollarını aradığını devam etken sebebi qırımtatarları susmadığı sebebinden. Qırımtatarları ne qadar kendileri becerdiği şekilde areket yapsalar, o qadar dünya bu çalışmalarını devam edecek. Kene de söylemege isteyim ki, bu Birleşmiş Milletlerniñ 28 apreldeki toplantısını alıp baqsınlar, oqusınlar ve orada bütün bu önemli ülkeler burada deyler. Qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün, diger oradaki insanlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün Rusiye Qırımdan ketişi kerek. Biz de buña işanamız. Yañı bir telefon bağımız bar eken. Rejissörımız, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Alo. Da, alo, buyurıñız, aytıñız. Selâm aleyküm. Söyleñiz, söyleñiz, devam etiñiz, devam etiñiz, toqtamañız. Refat ağa, Refat ağa, biz mına Qırımdan bir kişini taşlap çıqıp kettik mından. Biz qısmet olsa qaytacamızmı Qırımğa ya yoqmı? Sağ oluñız bu sualiñiz içün sağ oluñız, kerçekten de böyle global bir sual oldı. Çoq añlamadım men. Qaytacamızmı yoqmı Qırımda? O ayta ki, mına men bütün eşyalarımnı Qırımdan toplap çıqtım Ukrainağa, qaytacammı keri ya da yoq? O zaman böyle televizden soramaq içün bile gel bir Kiyevge de, eger Kiyevde olmasañ, beraber oturayıq da, seniñ qoluñdan ne yardım kelir, beraberlikte ne yapa bilirik, diger bütün arqadaşlarımız ne yapa bilir, Qırımdakilerine nasıl yardımcı ola bilirik, o vaqıt sen özüñ da soñ cevapnı bilirsiñ, qaytacaqmı, qaytamaycaq. Men eminim, qaytacaq. Qaytacaq ve bundan aslı başqa bir türlü bunıñ yolu yoq. Sağ oluñız, Refat ağa, cevabıñız ise ve qırımtatarlar ve Ukraina aqqında söz yürsetkende şunı qayd etmek isteyim ki, kerçekten de mına işğal vaqıtları Ukraina tarafdarı olğan çoqusı qırımtatarlarımız mına kene de oğradı, böyle qurban ketti dep aytmaq mümkün. Olardan biri, bilemiz ki, bu Reşat Ametov. Menim sualim böyle, Ukraina şimdi Reşat Ametovğa qaraman unvanı bere bilecekmi? Arqadaşlarımız çalışalar bunıñ etrafında. Çeşit türlü qararlar ola bilir. Men şimdi bu qararnı men kendim qabul etmediğim sebebinden, amma biz de kendi issemizi buña qoşayıq. İnşallah bir şeyler ola bilir. Burada bunı añlatmaya kerek, kerçekten de çoq insanlarımız kendi toprağımızı, Qırım Vetanımızı qorçalamaq içün o qadar kendilerini bile qaraman şekilinde ve qaramanlıq kösterdiler de, o sebepten bu insanlarımız episi milletimize, diger toplumlarğa bilgili oluşı kerek. Ve her bir insan böyle iyi çalışmalar yapqanı ya da kendi hayatını buña bıraqtığı insan, verdiği insan, ğayıp ettiği insan ve diger insanlar, bu yamanlıq yapqanları da episi kendi ölçesine alışı kerek. Reşat Ametov bizim içün bir öyle bir örnek ki, ve kerçekten de Ukraina devleti tarafından çoq yüksek şekilde tanılışı kerek, inşallah tanılacaq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, cevabıñız içün. Men ise mında, işte, haberlerni baqar ekende, kördim ki, mına 15 minut saytında haber bar, mına, rusça oquycam, er kes añlasın dep, Upolnomoçennıy po pravam človeka v Rossii Tatyana Moskalöva namerena s 11 po 14 mая посетить оккупированный Крым. Сообщается, что на захваченной территории она посетит СИЗО Симферополя, где содержатся крымско-татарские активисты, проходящие по делу 26 февраля. Кроме того, Москалькова собирается встретиться с представителями Курултая крымско-татарского народа. Yani siz bu vizitni bu nasıl baqasıñız ve aslında ne siziñ tüşünceñizge köre nasıl bir neticeler olacaq? Şimdi men burada cevapnı rusça da bileyim de, digerleri de Buyurıñız, bunı elbet. Rusça bereyim de. Menimce de. Вот смотрите сами. Здесь давайте просто порассуждаем. Москалькова Татьяна, генерал-майор МВД России, депутат Государственной Думы России. Недавно ее избрали уполномоченным по правам человека в России. Более, с моей точки зрения, циничного подхода нельзя было бы найти. В чем цинизм? Не в том, что она генерал-майор милиции, хотя здесь тоже могут быть разные подходы. Она депутат Государственной Думы, которая проголосовала лично за все преступные решения Государственной Думы России. Преступные решения состоят в том, что вопреки всем нормам международного права, в том числе вопреки тем договорам, которые Россия ратифицировала, она, как и другие ее коллеги, приняла решение о том, чтобы аннексировать оккупированный Россией к тому времени Крым. 20 марта Татьяна Москалькова совершила личное преступление, которое, в общем-то, должно караться по всем законам, не только, скажем, международным, но и, собственно, российским. Я здесь тоже хотел бы объяснить. К тому времени, когда Москалькова голосовала за включение Крыма, оккупированного Россией Крыма, в состав Российской Федерации, тогда еще действовал и сегодня продолжает действовать так называемый Большой договор между Россией и Украиной. И в этом договоре стороны обязуются, безусловно, поддерживать и признают ну, границы друг друга и поддерживать территориальную целостность друг друга. Она нарушила закон России. Теперь рассуждают дальше. Этот человек, который так походя нарушил все мыслимые нормы, которые обязательны для, в том числе, нее, как гражданина России. Я уже, давайте немножко отложим в сторону международное право, раз они так игнорируют. Она теперь будет ехать в Крым как уполномоченная для того, чтобы восстанавливать якобы справедливость. Она хочет встретиться с заключенными, я не знаю с кем еще, но такое желание она изъявила у себя на сайте. Как написано у нее на сайте, что она будет встречаться с представителями Хурултая. Я не знаю такого статуса, как представители Хурултая. У нас есть делегаты Хурултая. И председатель Меджлиса, избранный этими делегатами, подавляющим большинством, он сейчас в изгнании. Часть делегатов Курултая в изгнании. Наш лидер, одновременно, он же депутат Курултая, делегат Курултая Мустафа Джемилев в изгнании. Мы запрещены жить на своей родине государством, которое она хочет сейчас представить в оккупированном Крыму. Я думаю, что ей проще было бы приехать, может быть, тогда в Киев, поскольку еще отношения между Украиной и Россией не разорваны до конца. И, может быть, если у нее было бы желание что-то хотя бы для себя прояснить, она могла бы попытаться здесь это сделать. Но то, что едет она в оккупированный Крым, она совершает третье преступление. В незаконный способ она сейчас побывает в Крыму. Все это, в общем-то, в отношении нее сыграет тогда, когда они все ряд за рядочком будут сидеть на скамье подсудимых. Татьяна Москалькова, она преступник международного уровня, и надо к ее визиту в Крым, оккупированной Россией, относиться как к незаконной поездке преступника. Sağ oluñız, Refat ağa, kerçekten de meraqlı bir cevap oldı. Efirimizni yekünler ekende soñki böyle genel bir suallerni keliñiz muzakere eteyik. Misal olaraq mında yazdılar, onı da seslendirmek isteyim, vatandaşlarımıznıñ canı ağırmasın dep. Когда Украина примет закон о том, что крымские татары есть коренной народ Крыма? Я еще раз хочу очередной раз повторить, что Украина постановление Верховной Рады приняла для себя... Да, я понимаю, я понимаю. А, baq, rusça keçti, evet. Şimdi qırımtatar milleti tamırlı millet olaraq tanılmış Ukraina tarafından. Ve burada iç bir türlü şübe yoq. Kene de bu şimdi bütün bu oradaki Birleşmiş Milletlerin yanındaki bu çıqışları baqsaq, Ukrainanıñ temsilcisi Pristayko dey ki, işte orada çoq büyük bile ağırlıqlar ve qorqunçlar Qırımnıñ tamırlı milletin başına geliyor deyip bunı añlata. Ukraina tarafından iç bir türlü şübe yoqtır. Qanun dedikleri vaqıt arqadaşlarımız bu tikaran bunı gen baqmaya kerek. Orada qırımtatar milletin aqları, Qırım yarımadanıñ ya da Qırım Cumhuriyetin statusı ve onıñ içinde Qırımtatar Milliy Meclisin statusları. Bu qanunların etrafında bizim arqadaşlarımız da çalışalar, kerçekten de çalışalar. İnşallah bu olacaq. Burada iç bir türlü şübe olmasın. Böyle şimdi buradaki da bazı siyasiy deñişmeleri ya da incelikleri köz ögüne alıp, bazı taktikalarımıznı biz taktikalarımıznen bağlı bu olacaq ve burada birisi buradan böyle bir sıptırılmaz, bunı söylemege isteyim. İnşallah olacaq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve ister edim ki, mına episi bu suallerden soñ güzel bir mevzuğa keçmege, böyle ümüt taşığan bir mevzuğa. Bu, bilemiz ki, bizim qırımtatar yırcımız Jamala şimdi Eurovideniyede iştirak ete. Bilemiz ki, o endi ketti, anda buluna, Stokgolmde buluna. Yani siz onen bir bağ tutamız, tutasıñızmı ve Meclis bu işke yani nasıl bir qol tuta, ne yapa şimdi bu yönelişte? Kerçekten de biz bütün becereceklerimizi yaptıq ve devam eteyik. Mecliske davet etmiş edik Camalanı ve onıñ yanındaki olğan prodüserlerni. Orada Mustafa ağamız, meclis azaları, cemaat cemiyetleriniñ rehberleri aqıl tanıştıq, qolumızdan ne kele bilir. Diger ülkelerdeki oradaki qırımtatar toplumlarınen, ukrainlerin toplumlarınen, türklerin toplumlarınen şimdi çalışayıq ve inşallah oradaki bütün ülkelerden çoq sesler ya da oylar Camalaya verilir. Şimdi Camala eki kün evelsi kendisi endi azırlanmaq içün Stokgolme gitti. Bir üç-dört künden soñ bizim burada bir grup gençlerimiz kendilerin bu fırsatlarınen ve kendileriniñ planlarınen varıp orada işte böyle bir ruhunu kötermek içün beraberlikte olacaqlar. Mustafa ağamıznıñ resmiy ziyareti var Stokgolmge. İnşallah işte bütün bu davrandıqlarımızdan neticesini istediğimiz neticesini de qazanırıq deyim, körürük deyim. Amma baqıñız, bu yarış, konkurs. Burada er bir şey ola bilir. Amma Jamala qırımtatar böyle bir parlaq yırcısı ve qızımız. Oraya endi qazandığı, bu bizim içün endi o qadar çoq bir büyük bir basamaq ki, çünki quru qazandığından degil, bütün dünyaya kene de qırımtatar milletini tandırdı ve bugündeki olğan durumnı 1944-nci senenen bağlı añlattı episini. Kene de şimdi on sekizinci mayısa kelmey isteyim. Camala Stokgolmda. Oradaki arqadaşlarımız, toplumımız, milletimiz işgal etilgen Qırımda olar kendileri yapqan, yaptıqlarını yaptılar. Bizler burada, diasporamız kendi ülkelerinde. İşte bu episi bile tamçayıp, tamçayıp balaban bir özen kibi öyle körüne. Bu künleri de şimdi Camalan dediñiz, amma episi işte quru bir yönelişte degil de, aslı bu mayıs bizim içün, buradaki arqadaşlarımız içün Çoq bile çoq çalışmalarnen bağlı da, bugün eki arqadaşımız New York'a kittiler, orada Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında halqara ya da tamırlı milletlerin bu forumı olacaq ve o forumda iştirak etecekler. Buradan Eskender Bariyev, Emine Ceppar, orada Ayla Bakkallı bizim temsilcimiz Aslan Qırımlı qoşulacaqlar. Bir-eki künden soñ 31 dene, 32 dene gençlerimiz Ankaraya Qırımtatar gençleriniñ qurultayına kiteler ve orada da bir mevzu, işte, işgal etilgen Qırım, qırımtatar milletiniñ bugün durumı, kelecegi, gençler ne yapa bilirler. Menim de bazı ziyaretlerim var bu siyasiy bağlarımıznen bağlı. Hepisi, işte, ğalebe içün. Amma Camala birinci bu basamaqnı qazanacaq içün çoq büyük bile işançımız var, ümütimiz var, inşallah qazanır. Men de böyle bir paradoksnı qayd etmek isteyim ki, kerçekten de Camala içün Ukraina vatandaşları rey berip olamaz. Lâkin çoqusı qırımtatarlarımız, aslında halqımız bu Qırımda yaşay ve bugün Qırım işğal etildi ve qırımtatarları aynı Camala içün rey bere bileler. Menimce, eger orada yasaqlamasalar o reylerini, bizim vatandaşlarımız ne yapacaqlarını biz söylemesek de onı bileler. Aslı kene de baqıñız, bunen bitirmeye isteyim. Buyurıñız. Milletimiz o qadar çoq bile tecrübeli ki, milletimiz o qadar çoq aqıllı ki, ne qadar bile bir ağır durumda olsa da, amma ne yapacağını o qadar yahşı bile ki, ana bu Qıdırleze varmadıqlarını bu kösterdi. Yarın öbür kün Camalaya Eger orada fırsat olsa, destek eteceklerini kendileri kendileri bileler. Orada bir-eki bu milletke qarşı çalışqan insanları bu toplumın içinden bile çekip da bile dışara bıraqmaya toplumımız becerdi. Oradaki bu Zaurler, Ruslanlar, Remziler nasıl milletin içinde cürmeye endi añlamaylar, şaşmaladılar, çünki millet oları qabul etmedi. O sebepten milletimiz böyle işte bile namusnen, temizliknen, orada sabırnen kendisini saqlansın da, toprağımızı orada qorçalasın da, sarılıp alsın da, çıqmasın oradan da, birleşecek. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, efirimizge kelip, böyle güzel bir noqtada efirimizni yekünlep, böyle güzel sözler aytqanıñız içün kerçekten de çoq sağ oluñız. Men ise efirimni yekünleyim, lâkin kene de biraz tüşünip qaldım. Qıymetli vatandaşlar, şimdi soñki vaziyetni körem de, içim küye, yüregim tarsıqa. Biz dünyağa nam saçqan, Vatanğa qaytqanda nice qurbanlar bergen milletmiz. Kün-künden yañı repressiyalar bizge qarşı qullanıla. Öz toprağımızda aqaretlerge oğraymız. Amma men bilem, adaletlik eñinde-soñunda yerini bulacaqtır. Bu adaletni biz yaratacaqmız. Men bilem, elimizde öyle gizli alev ve alevlerimiz bar ki, toplaşqanda şu cığannı bir loqum etip yutarmız. Tek toplaşayıq, dostlar! Qattı, küçlü yaş yigit, küreşmege atlan sen! Vatan qolay qazanılmay, er belâğa qatlan sen! Esli-başlı adam olıp, oğluñ, Baba, ya sen Vatan içün ne yaptıñ? dep sorağanda, başıñnı egmek yerine cevabıñ olsun. Cevabıñ olsun da, serbest Qırımda ğururlanacaq ğaleben olsun. Bu künlerni unutmañız, vaqtı kelgeninde olarğa er şeyni hatırlatayıq. Duşmannıñ yüzüne tükürgende bu künlerni köz aldına alayıq. Olar peşpanlıqtan qan ağlağanda biz yaralarına tuz olayıq. Bir halq, bir Vatan, bir millet olıp, biz de olarnı yaqayıq. İlerideki yayınlarımızda körüşkence.